twerekana yuko decentralisation development ni ibibazo technique si ibibazo politique. Nico gituma rero mu kurondera abo bakozi bazorangura iyo migambi y'iterambere ya komine nshasha yagutse, boshira imbere ubuhinga, boshira imbere novuga ubukerebutsi bw'abantu, kuko baravuga yuko iyi decoupage n'iyi reforme kiraba ari kugira ngo imigambi yose izorangurwa muri komine izo ari imigambi yisunga wa mugambi w'iterambere na cyane cyane ya mbono ya kazoza yo mu 2040 mu 2060. Kugira tubishike ko nuko twobanza gukomeza ikomine tukayiha novuga iterambere ridasanzwe. Ikindi novuga twabonye gihambaye nuko abantu bashobora kwibaza ko iyi reforme yaje na cyane cyane vya découpage territorial kumbure yaje kubaka novuga uko ibintu vyari bisanzwe bimeze, ugasanga abantu kera bariko baridondora bariko baravuga iyo bava, wasanga kenshi bavuga intara za kera, ni kuvuga abantu bari baramenyereye yuko bitwa abanyengozi, bitwa Nyagitega, bitwa uno munsi rero bikuye ego abantu barumva ko binjiye muri uwo mugambi mushasha, mugabo barumva ko ari akantu kagiye, akantu kahora kabaranga batakironka. Tugasanga rero ni reforme rero naho yabaye abantu ntibaronse umwanya wo kuyiganira ko neza ngo bayiharire babone uko vyogenda, yaguye gutyo kiturumbuka, abantu ntibaronka kanya yo kuyitahura neza, ari naco bituma ubona abantu bataratahura n'ubu aho baherereye. Turabona abantu benshi bavuga ati mbega none ubu dusigaye turihe, n'abantu benshi batazi ko bari mu ntara yagutse ya Burunga canke ya Butanyerera canke ya Buhumuza canke ya Gitega canke ya Bujumbura, kuko bazi ya ma identité bari basanzwe bafise ari mu mutwe. Kwinjira rero muri indinganizo nshasha bizogora, bizofata umwanya, bizosaba ko na leta ishiramo ingufu kugira yigisha abantu iyo ndinganizo nshasha, kugira mu nyuma abantu basubire kuyitanga bivanye naho baherereye uno munsi canke ejo.